Den Hausspatz ass dës Joer de Vull vum Joer hei zu Lëtzebuerg. Firwat ass den Hausspatz de Vull vum Joer? Mee an den leschte Joren sinn et ëmmer manner Hausspatze ginn. Dat huet an sech e puer Ursaachen. Déi eng ass, den Hausspatz gesäit een hei ganz gutt, leet ganz gär, baut säin Nascht sou a Lächer an de Maueren oder a Lächer a Vullenhaiser oder Lächer an ale Beem. Där ginn et ëmmer manner. Mee e ganz grousse Problem fir den Hausspatz ass, datt en net méi genuch ze iesse fënnt. Déi jonk Hauspatzen, déi gi mat all méiglechen Insekten am Nascht gefiddert an déi al Hausspatzen, déi iessen haaptsächlech Kären, all méiglech Kären, déi se fannen. An vue datt ëmmer manner Insekte ginn, well d'Leit ze vill Gëft och an hire Privatgäert benotzen, ass den Hausspatz bei ons och ëmmer méi rar ginn. Muss een awer och wëssen, datt hei zu Lëtzebuerg zwou Spatzenzorte ginn, engersäits den Hausspatz, deen all Mënsch kennt, an anersäits de Feldspatz, deen e bësse méi kleng ass, deen awer ganz liicht u sengem bronge Kapp ze erkennen ass. De Feldspatz kënnt net bäi ons an d'Uertschaft, wéi den Hausspatz dat mécht. Hie lieft an der fräier Landschaft an huet zimlech déi selwecht Problemer wéi den Hausspatz. Dat heescht, hie fënnt och net méi genuch fir ze iessen an och keng Plaze wou hie kann säin Nascht bauen. Hie geet eben och a Lächer an de Beem oder a Vullenhaiser.